50 millions de penaos et trop arbeit gant Rio. Salut d'archol a degemermad ouid an abaden newe. Herrier volaket ar goz war ar gwaregan. Ket erel neket an dra hepen da ben eus aon. Aya, a blant da brat eus goulen ganin fardan ur warek. Chilaouan mar goulen hag e kompreni gwelloc'h. Ma. Des maderel, des mat tudi a zo vanno, neuf boazon, a ranmeus gozout, penaos a zav endro, ben vek dre gerdin. Comprendran gwellor bremañ. Truare vras dit tu dis wit da c'houlen. Eia, diwar ar gwaregou eo ganet ar bin viji dre gerdin. A da blech e yim wit goudiror, ne? Da sant malou da ganta d'ober an audegez gant Pierre-Marie hag a zo luder da la redeo farder a dreser bin viji a gouleze e raouzon assemblez gant Dimitri telen nour a vicher. Ma, tandei. Tudu, on en dadou er agistor oa chaseourien na se ar waregwa nous tipem dechek. Ya, gwireo a komprenet de doa e c'helien ober son erez ganti. Eia, me pezo neke gwal gran ar zon gant ar wareg. Setu eret kaout un doare da lakad ar zon kravor, hag ie kaout un doare da lakad da zasoni. Setu penaos e oa bet diginet divizator a c'hef da soni. Setu gant ar vareg var a c'hef e vez klevet un tamat gwelloc'h ar zon. Guirat, a heb a c'hef, pa vola ket ar gorden da froumal e yelo ar zon da gol. Hag a drugaret a c'hef, e yelo neuze froumou ar gorden vo treuskaset beteg ar c'hombot hag ie beteg an er a zo en diabars. Un doare da un champ ar zon beteg an diuskwarn. Hag ar c'hombot kleuz a ra ekleo hag ar zon da zo mez dre an toul. A dre semose eo e ya en dro an ol vin viji dre gerdin. Eia ur fammi vraz eo, a renkedin deus ar mod ma vez zonet gante. Da gantan vo kavet ar bin viji dre gerdin pinset da la rede vez zonet gant ar biziet, wel da skouer ar gitar per c'hoaz an delen. Ar bin vioù dre gerdin remiet ar vechman sonet gant ar wareg giz ar violons. A kavet vo ie ar bin viji dre gerdin skoet, wel ar piano. Eia mignonet ar piano a zo benvek dre gerdin, met ne vezont ket gwelet. Eia koachedin e diabarz ar piano. A pa bouezer war an touchenou e laker morzoligou da skei ouz ar c'herdin. A tenen peseurt fammi bin viji hi da welet? Man avon da gregi gant ar re dre gerdin remiet. Poenet din mon, ken mamek? Ma, plijadur dit a da c'hortoz vo seledouz ter magiet. Hey, klevet peus ar c'helou, ter magiet zo er vro. A war a zeblant e eus ur mail war ar gorden en eus wez. Bravo. A gouzout da rez lammat gant ar gorden? Tom e bedin.
Ma, la bourrade gant ar gorden a zon tammad luzetor vid ma zonjen. Oh, deuit da velet penansman diveskar. J'en avrai le temps, sale. Un an o kere, pioua. Gortos, un dans eres French cancan aux arrivres d'État. Dans salle di savel arae, a plijou d'arae kalz a Toulouse-Lautrec. Gise ve great French cancan? Ket, taou da c'hara gostez a la canet d'arae beonar beona. Mo se Diwal da rouden a l'eur, salouzinian daolen. Ket, melou taouliou bar livae, evit diskus antiz. Toulouse-Lautrec et da livar meret o tansal var reun en Toulouse. Evit o fakavar an tom giz velaret. Da gustum ez eus liou en tavarniou me dac'he neo ket gwal joyus. Gal tout eo. Ne ket livach, karton seo, ne ket livet de pepler. Kustum oa da liva var gemen danvez a gave. Sodoa gant ar French cancan, a dre ma oa la bouz noz an eo. A penaos e talre e var liva. Gant e bigos, pe gant e zivaskel. Oa ket ur gwir labouz. Labouz noz ve great deus unan ave o riboulad en Toulouse noz. Jeanne Avril au tansal, mirdi orsay. Sais-tu, en gavedon directi Pierre-Marie Leduc et Sam Malou. Pierre-Marie a zo luder, spécialisé var ar binviji dre gerdin rimiet, mais peta eo luder. Ur farder binviji eo, hag an tammig ie médecine rak gwesteo da gempen ar binviji en gavet un tomik squeeze. Diom da velet. Evit senni gant ur benveg remiek e ranker implijou d'an drama ur warek. Gret an aoudegez bremañ gant ar famil deus an ni bianna d'an ni brassa. Setuamañ ar violons gant ur zon uel, skiltr, en egichen ar violons alto gant ur zon izel or boutor, hag ar gourebet da ve a sonet azezet, hag evit echui ar gour violons da zeni varzao, met gant ar gour violons e c'heller senni gant ar biziet ie nemeken. C'est là ma dostor ouzer violons. Hop. Amman da genta emañ a c'hef da son gant un dol zasond va c'hore gret gant prus meur ur wen gwez eus fammi ar sapr ar c'hoadze a zo skan hag a zo barek da droskas ar fromo. Trokein emañ ar strad. Goudeze var ar bordou emañ kurunen ar sklisennou. Hag amman dira gendro evelor daou doul amman ar skwarnioù eo, deus amman eo et miez ar zon. Goudeze emañ an troad amman, a va c'hore emañ an douchen gret gant koat ebena ur c'hoat solut kenor gret evit herzel ouz gwask ar c'herdin. An eket echu, amman evelor ar mar a zo gret evit treuskas froumou ar c'herdin e barz ar c'hef. Hag ur pezigal nevez ket gwelet a zo ken pouezuzal an ene a zerbij da droskas ar zon etre an daoul hag ar strad.
Pierre-Marie ne manquait au farda biolosu bemdes trawal aves goulenet digantan iye. Amant d'asquer aimant au talia mar neves. Armar agustum nem zistuma dre guasc a herdin. Setu erancober gant hostiliu a gestru munutre pis kenan rag andisterasi a rel change son ar benveg a bez. Setu échu vas royadamment et son malo diom vraiment da rauzon. Nalerke kojal zon erez e plakadargoz war an noten nou. Un noten zo ur zon hag ur zon a zo gret gant aero krenan hag a laka taboulinou an diouskouarn da grenan dozro ie. Giz mem laret bozom pa laker ur gorden da froumal e laker molekul air da froumal ie trowardro. Da larede, en em stard ar molekul air a nem zis stard an reom ie. Evel ar winterel a weler amant da skouer. Bezerc'h er skeudeni ur froumaden gant ur wagen, sellit amant. E krouer ar wagen emañ ar molekul air o nem stardan, hag en traoñ e vefogn o nem zis stardan. Evit diferent daou zon vo kontet a sellet deus an niver a froumadennoù dindan un eilen. Ar frekans ve gret deus an draze a musulet ve en nertz. Amant da skouer gant ar wagen velen vo gwelet zeus ur froumaden dindan un eilen, da larede un nertz. Hag an ar wagen ru ve gwelet pider froumaden dindan un eilen, da larede pevar hertz. Ma de goudie nalket an dut klevet dindan ugen hertz. Setu bremañ la komargoz war an noten nou. Selom gant ur gourebet da skouer. A grom an noten do wit kregi. Ahe, vo kavet kan ur froumaden a tregont dre eilen, da larede kan un hertz a tregont. Bremañ grom gant an noten si. Ahe, en tamm ueloc'h. Kavet vo pevarc'hant pevarzek froumaden a pevarugen dre eilen, da larede pevarc'hant pevarzek hertz a pevarugen. Mur a fromou zo gant al noten si, da larede eo ueloc'h ar frekans a skiltroc'h ar zon. Er kontrol gant an noten do e vo laret eo izeloc'h ar frekans a neuze boutoc'h ar zon. Eus do betek si, bremañ, grom un tolese. Ahe, eia deus ar boutan d'ar skiltran. Gant bin viju zo eo ez a war ober an no notennoù. Vel ar piano da skouer. Pep touchen a ra un noten. Me gant ar gourebet amant da skouer, neus keme pider c'horden. Do, sol, ré, a la. Setu penonz ober an notennoù all de sonj. Ahe et bizied an danal barz ar jeu. Neur waskan war pep korden e ve chanchet frekans ar c'herdin. A neuze seul veroc'h ar gorden, seul skiltroc'h ar zon. Jilaouit. A neuze pelec'h oudeit etudu? Mon arama, Dimitri? Ja, matre. Trugarez a gouremen nous dit, c'est-tu Dimitri zo telenour a vicher, a dastumer ye meuzaon pet telentus. Hopala, ouspen ugentelen. Re. Re a zo, matre. A telennou peus prenet pe goulenet da gaout aneo, digant. Ja. Labour daran gant luderien.
O de savet vid an me a ratos neuze teleno koz hag ive teleno a vremañ. Matre. Un delen en eus un istor, petai istor an delen en Europa, da skouer. Neuze e broc'hrez e weler teleno en henamzer. Goude e red gortoz an naizvet kanvet vid gwalet teleno e bro arbiktet neuze e red broskos. Matre. Sais-tu. Goude adaleg an dekvet kanvet on eus teleno gwezalek neuze houman, ze unan, houman un al, braukenan, gant kerdin laton, kerdin metal, braukenan. Goude adaleg an daouzekvet kanvet on eus teleno ar grenamzer war an douar bras en Europa. Ja. Sais-tu. Hag an telennou a het eus diskouezet, laket eus ar c'hanon da gilaou en ebet tonniou, en ebet no tennou, a c'herdin zo dissavel war pep telen? Ja. Neuze laton a zo war an teleno eus iwerzon a skoz. Houman a zo un delen eus Chartres, Ilisveur Chartres, an daouzekvet kanvet, gant kerdin arem. Ja. Neuze metal eo ive, me bez eus ive da skouer kerdin bouzelou, grenamzer. Senta. Houman, hennes a zo un delen eus Ilisveur Sant Jacques, Ja. daouzekvet kanvet ive, hag ar bouzelou. Ja. Ar zon zo dissavel mat klevet evezia. Ja. Bez ar heller kaout ive, bouzelou a memes herdin, met gant ar piono a zo en askorn, a neuze, ur zon dissavel tre a zo. Sais-tu. A ken brawal, amañ evelan war an delen ez eus kerdin gant livioù dissavel peta zo kaoz. Neuze, ze zo ur system modern, neuze kerdin ru a zo vid an noten ou a zo do, hag kerdin glas vid fa. Ma deo, an a vid an deskardidi matre deo da galou d'an notennou. Ba matre, e man avon da glas que deski a nebet notennou assemblez gant Dimitri a goude e at kavin ar c'hanout teroska ferel. Ton mas am o krampus. Irio vo koz gant in eus kol e peurz an dro. E breiz izel e c'hell be a gwelet. Morbihan. Tro dro karnak. Lutun an aode. Gwez de ar c'hwilze da da poud meur an eus. Ur pen lutun en deus vel just gant un tok. Me galou da raie be a ken braz hag ur rams. Pe trei da var. Ha da besk zo ken. O chom emañ ur vougeo en aod. Ur bourginet chue hag a blij de amber farsou. Pa vez mar e lezon dut skuiz o vale da bignad varna. Kemer a raon en mad, a kerken mavel un tout do benad. E krog da zao lamat. Gant ar pokez krogena a bouez nerz. A kole lamat en dour a plouf trei da pesk. O lezel ar pokez glep dei da ziz trei varna. Pa ve pesk. E neu e touez ouejo ar besketerien. Er vez divoret e tapez tum lutun en dro hag e terkuit o c'hober gwap eus ar pokez tu touelet gata. Pa vez lutun e ra vant da veuzi. Ma ya un an 40 ezus da glas ke savetei e c'horto zo anian da dostad a neue e lammo ernez hag e redo va c'hore an dour en ur c'hoarzi forz divar e drogam. Ur vichal goude ur reverzi vraz oa de redet broiz da zastum ar bejin oa deud d'an aout. Ni oa ket peu rechu o labour ma oa et divar velo e o stad. Ur mel c'hoarzadenn a voe klevet neue e lezant ar naout. Kole porz an dro ni oa, stum ur rams der. E den em veska gant ar c'herik. A bejin ne oa nemet un touel krouet ganta. A gen dirol a da c'hoarzin divar e farsadenn.
Oh, chiwas diom ne vo ket digareken da glevet an eo vro c'hoarzi eus daoulioù. Ragoude me obe kofonte de vogeo, e oa et pelor da glasken tiklet. Ne zoch ket ato kole porz en drotenai dok, e giser el ferre an avezout. Met ma vezeur paket gata a rabat en em gemer tropo da c'hoarzi a greiz kalon pa vo paket d'un an al gata. Ken a vo, ken da trovit troio ken eve. Eren, gret va jonge ganin, c'hoant meus deskier mod da zenit eus an delen geltiek. Ma tre ouz pendaze, voket diezit kaout skolioù bern zo e breiz. Ir an deiz gwir eo, met e pat kan vejou e oaet da get an delen geltiek e breiz neo kemet da daleg ar blavechou anterkon e oa de diouz ar c'hiz en dro, a drugarez da Alan Stivel a de dad. Setu tu di e chug an abaden. Bremañ ouiez un tamm miror du arben arbin viji dre gerdin. Trugare vraz dit du da c'houlenn. Ken a red agas o koulenn o deom var na petrata at France TV Pique FR. A kenavo arzun a zeu. Evit dizoladenn o nevez na petrata.